Ese canto juglar es un encanto. Hame gustado desde su principio. Y es prodigioso que entre tanto canto no exista ningún ripio. ¿Verdad? Seguid. Manda. Bla, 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 bla. Callad. Oí. Los cuatro hermanos Quiñones a la lucha se aprestaron. Y al correr de sus bridones como cuatro exhalaciones hasta el castillo llegaron. ¡Ah, del castillo! Dijeron. Bajad presto ese rastrillo. Callaron y nada oyeron. Sordos sin duda se hicieron los infantes del castillo. Tended el puente, tendello, pues de no hacello parvier, antes del primer destello domaremos la altivez de esa torre. ¡Habéis de vello! Entonces los infanzones contestaron. ¡Pobres locos! Para saltar torreones cuatro Quiñones son pocos. ¡Hacen falta más Quiñones! Cesad en vuestra aventura, porque aventura es aquesta que dura porque perdura el bodoque en mi ballesta. Y a una señal dispararon los certeros ballesteros, y de tal guisa atinaron que por el suelo rodaron corceles y caballeros. Y según los cronicones, aquí termina la historia de doña Aldonza Briones, cuñada de los Quiñones y prima de los Ontoria. Esas estrofas magnánimas son dignas del estro vuestro. Gracias, gran señor. Las ánimas, Padre nuestro. Padre nuestro. Amén. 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 Y ahora. Amén. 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 Y ahora, deudos, retiraos, que es tarde y no es ocasión de veladas ni saraos. Recibid mi bendición. Magdalena, y vos, quedaos. Adiós, mi fiel Lorenzana y Guillena de Aragón. Buenas noches, Pedro Aldana. Descansad. Hasta mañana, Luis de Oliva. Adiós, Ninón. Ahora que estamos solos, oídme atentas. Necesito que hablemos un instante de algo para los dos muy importante. Me sentaré, puesto que tú te sientas. Dime, padre señor. Digo, hija mía, y al decirlo Dios sabe que lo siento, que he concertado al fin tu casamiento, cosa que no es ninguna tontería. ¿Que te inmutas? ¡No, por Dios! ¡Pues parecióme! No extrañes que el rubor de mi rostro queme. De improviso cogióme la noticia feliz e impresionéme. Has cumplido, si yo mal no recuerdo, 20 abriles. Exacto. No eres lerda, pues toda la familia está de acuerdo en que eres mi trasunto. Y si soy cuerdo, siendo tú mi trasunto, serás cuerda. Eres bella, que dije, eres divina, como lo fue tu madre, doña Evina. Gracias, padre y señor. Modestia aparte, sabes latín, un poco de cocina, e igual puedes dorar una lubina que discutir de ciencias y aun de arte. Tu dote es colosal, cual mi fortuna, y es tan alta tu cuna, es nuestra estirpe de tan alta rama, que esto grabé en mi torre por cuna, la cuna de los Manso de Jarama. A fuerza de ser alta cual ninguna, más que cuna, dijérase que es cama. ¿Y con quién mi boda, padre, has concertado? Con un caballero gentil y educado que es duque y privado del rey mi señor. ¿El duque de Toro? Lo has adivinado. El duque de Toro, don Pedro Collado, que ha querido hacernos con su amor honor. Y te habló don Pero. Y don Pero hablóme, y afable y rendido tu mano pidióme, y yo que era suya al fin contestélle, y el agradecido besóme, abrazóme, y al ver el agrado con que yo miréye, en la mano diestra cuatro besos dióme.
y luego me dijo con voz embargada: dígale, don Nuño, que presto mi espada rendiré ante ella, que presto iré a ella, que presto la boda será celebrada para que termine presto mi querella. Con que, Magdalena, tu suerte está echada, mi palabra dada y mi honor en ella. Serás muy en breve duquesa y privada. No puedes quejarte de tu buena estrella. Gracias, padre, gracias. Noto tu alegría. Haré lo que ordenas. De tu amor lo espero. Puesto que lo quieres, seré de don Pero. Serás de don Pero. Adiós, hija mía. ¿Ya escuchaste lo que dijo? Claro está que lo escuché, y solo a fuerza de fuerzas me he podido contener, que tal temblor dio a mi cuerpo, tal hormiguillo a mis pies, que no sé cómo don Nuño no lo advirtió, no lo sé. Casarte tú con el duque siendo amante del marqués, ser esposa de don Perola, que de don Mendo es, si el marqués lo sabe. ¡Calla! Si el duque se entera, si al conde le dice, ¡cielo! Y si tú lo ocultas. ¡Basta ya, doña Ramírez! ¿No ves que sufro? ¡Rediez! Muda seré si lo ordenas. Si lo mandas, callaré. Pero ante Dios solo puedes casarte con el marqués porque al marqués entregaste tu voluntad y tu fe. Porque te pasas las noches en tierno idilio con él. Porque esa escala maldita tú le arrojaste una vez solo por darle una mano y él se ha tomado los pies. No te ofendas, Magdalena. Mas yo sé, porque lo sé, que la mujer que recibe en su castillo a un doncel con él se casa o no tiene todo lo que hay que tener. ¡Me insultas, doña Ramírez! No sé cómo en mi altivez me contengo. Reflexiona, que lo digo por tu bien. Pero si ya no le amo, si ya no tengo en él fe, si es de mi padre enemigo, si no sé por qué le amé. Él te idolatra. ¿Qué importa? ¿Qué puedo esperar de él si carece de fortuna y no es amigo del rey? No, doña Ramírez, nunca. No me conviene el marqués. Quiero triunfar en la corte. Quiero brillar. Quiero ser algo que mucho ambiciono. Quiero serlo. Y lo seré. Pero ¿y don Mendo, señora? Yo sabré librarme de él. ¿Y si don Pero se entera de aquel engaño? ¿Por quién? ¿Y si don Nuño? Mi padre dio su palabra anteayer al de Toro y yo, por fuerza, le tengo que obedecer. Entonces... ¡Cállate! Esa música, el marqués. Tus pechos cántaros de miel. Arroja tu estereza, la déjame a solas con él. Quisiera amarle y no puedo. Fue mi amor una mentira, porque no es amor. Es miedo lo que don Mendo me inspira. Pues lo mandan, es razón que sea muda, ciega y sorda. Pero me da el corazón que aquí se va a armar la gorda. Don Mendo. Magdalena. Hoy no vengo a tu lado cual otras noches, loco, apasionado, porque hoy traigo una pena que a mi pecho destroza, Magdalena. Tú triste, tú apenado, tú sufriendo, pero que estoy oyendo, relájame tus cuitas. Oh, don Mendo, acomódate aquí. Preferiría aquel de cuero, blando catrecillo, pues del arzón sin duda, vida mía, tengo no sé si un grano o un barrillo. ¿Y has venido sufriendo? Mucho, mucho. ¿Cómo no quieres? ¡Di que te idolatre! Apóyate en mi brazo, ocupa el catre y cuéntame tu mal, que ya te escucho. A rato que te espero, Mendo amado. ¿Por qué restas callado? No resto, no. Es que lucho.
pero ya mi mutismo ha terminado. Vine a desembuchar y desembucho. Voy a contarte, amor mío, una historia infortunada. La historia de una velada en el castillo sombrío del marqués de la Moncada. Ayer, triste día el de ayer, antes del anochecer y en mi alazán caballero, iba yo con mi escudero por el parque de Alcover, cuando cerca de la cerca que pone fin a la alberca de los predios de Albornoz, me llamó en alto una voz que insistió terca. Hice en seco una parada, volví el rostro y la voz era del marqués de la Moncada, que con otro camarada estaba al pie de una higuera. ¿Quién era el otro? El barón de Veria, un aragonés antipático y zumbón que está en casa del marqués de Hueste o de Gorrón. Hablamos. ¿Y vos? ¿Qué hacéis? ¿Aburrirme? Y el de Veria dijo, no os aburriréis. Os propongo, si queréis, jugar a las 7:30. ¿Y por qué marcó esa hora tan rara? Pudo ser luego. Es que tu inocente ignora que a más de una hora, señora, las 7:30 es un juego. ¿Un juego? Y un juego vil, que no hay que jugarlo a ciegas, pues juegas 100 veces ni y de las 1000 veces febril que o te pasas o no llegas. Y el no llegar da dolor, pues indica que mal tasas si eres del otro deudor. Más hay de ti si te pasas. ¡Ay! Si te pasas es peor. ¿Y tú, don Mendo? Serena, escúchame, Magdalena, porque no fui yo, no fui. Fue el maldito Cariñena que se apoderó de mí. Entre un vaso y otro vaso el varón las cartas dio. Yo vi un 5 y dije, paso. El marqués creyó otro el caso, pidió carta y se pasó. El varón dijo, plantado, el corazón me dio un brinco. Descubrió el naipe tapado y era un 6, el mío era un 5. El varón había ganado. Otra y otra vez jugué, pero nada conseguí. 15 veces me pasé y una vez que me planté, volví mi naipe y perdí. Ya mi peculio en un brete, al fin me da media un 7. Le pido naipe al de Veria y Veria pone una media sobre el mugriento tapete. Más otros 7 él tenía y también naipe pidió. Y negra suerte la mía que 7:30 cantó y me ganó en la porfía. 1000 dineros se llevó por vida de Satanás. Y más tarde, qué sé yo, de boquilla se jugó y me ganó 10.000 más. Te haces cargo, di, amor mío, te haces cargo de mis males. ¿Ves ya por qué no sonrío? ¿Comprendes por qué este río brota de mis lagrimales? ¡Ay, qué valqui! ¡Ay, yo más no quedo! ¡No quedo! Quien diga que yo un borrón eche a mi grey, que alce el dedo. Y como pagar no puedo los dineros al varón, para acabar de sufrir, he decidido partir a otras tierras, a otro abrigo. ¿Qué me dices? ¿Vas a huir? Voy a huir, pero contigo. ¿Perdiste el juicio? No tal, resuelto está, vive Dios. Y si te parece mal, aquí mismo este puñal nos dará muerte a los dos. Primero lo hundiré en ti y te daré muerte, sí. Lo juro por Belcebú. Y luego tú misma, tú, hundes el acero en mí. Es que tú puedes pagar con algo que alguien te preste. Y luego, para medrar, puedes partir con la hueste que organiza el de Melgar. Y yo aquí te aguardaría y al conde prepararía. Y al volver de tu cruzada, nuestra unión sancionaría. ¡Calla! Sí, ¿qué piensas? Nada. Salvado, don Mendo, estás. Pagas las deudas, te vas, luchas, vences. Y al regreso, loca de amor, me hallarás aquí. ¡Nunca, nunca! ¿Y eso? Porque, ¿cómo a pagar voy? ¿Cómo? Si ya tuya soy, y lo mío, tuyo es. Este collar que te doy has de aceptarlo, marqués. ¡Dios santo! Ve mi intención, de rodillas te lo ruego. Véndelo, paga el varón, tu honor salva. Y parte luego a unirte al rey de Aragón. Es que... todo está arreglado. Pero mi honor... no comprendo. Temo que algún deslenguado lo sepa y diga, don Mendo es un vil y un desahogado que sin pizca de aprensión aprovechó una ocasión que él creyó propicia y odia y pagó a cierto varón con alhajas de su novia. Y me anulo y me atribulo y mi horror no disimulo, pues aunque el nombre te asombre, quien obra sí tiene un nombre, y ese nombre es el de chulo. ¡Basta, don Mendo! ¡No, no! ¡Acepta!
rompas este collar que mi mano te donó, o tú no me has de matar, pues he de matarte yo. ¡Calla! ¿Qué es eso, Dios santo? Aquí en este torreón alguien ríe con tesón. ¡Ay, Magdalena! ¡Qué espanto! ¿Qué ocurre? ¡Salva tu honor! Un rufiano, un caballero, a vuestro fiel escudero ha puesto en fuga. ¡Qué horror! Y diciendo no sé qué por la escala está subiendo. ¿Tú tienes mi honor, don Mendo? Pues ten en mi espada fe y de este honor al conjuro, juro que morir prefiero a delatarte. Lo juro por mi fe de caballero. ¡Muan! Por vida de él. Si hay que luchar y lucha habrá, si hay que luche, puede estorbarme el estuche del collar. ¿Quién se acerca inoportuno? Uno. ¿Sabe qué suerte le cabe? ¿Qué sabe? ¿Y qué le impulsó a subir? Reñir. ¿Dijo reñir o morir? Reñir y matar si cabe, que entró por ese arquitrabe uno que sabe reñir. Morirás, rayos y truenos. Menos. Que mi espada vida roba. ¿Cómo? ¿Eres juglar o escudero? Caballero. Entonces con más esmero. Pues vamos presto a reñir, que no os tenga que decir menos coba, caballero. Decid cuál es vuestro nombre. ¿Mi nombre queréis para 10? Pues un hombre. ¿Solo un hombre? Uno que vale por 10. ¡Viva el cielo! ¡Venga el dueño! ¡Dime Dios! Aunque sean dos. ¿Habéis de medir el suelo? ¿Habéis de medir yo dos? ¡Por mi dama, vive el cielo! ¡Por mi dama, vive Dios! ¡Voces, ayes, luz, ruido! Si me ven, está perdida y yo con ella perdido. Hay que buscar la salida. ¡Paso, Franco! ¡Abre la casa! ¡Paso! Lo impide mi hacer. ¡Paso, digo, caballero! Yo digo que no se pasa. ¡Por favor! No hay compasión, no salís, lo he decidido. Y bien en sí, estoy perdido. ¡Paso! ¡Nunca! ¡Maldición! Que solo a mí toca defender mi honor. Aunque anciano matará a los dos, puedo. Que cuando empuño la tajante espada, ni nadie pudo resistir, ni nada, lograr la máxima sagrada que hice grabar en su hoja de Toledo. ¡Viva mi dueño! Dice como un grito. ¡Viva su madre! Añades en el puño, y yo ambos gritos con valor repito, que está para cumplirlo en ella escrito, el brazo de granito de don Nuño. Presto, fuera el embozo, presto, fuera. Explicad por qué estáis en mi castillo. ¿Quién sois? ¿A qué venís? Es muy sencillo. ¡El demonio! ¡Gran Dios! ¿El duque era? Un rayo que a mis plantas cayese de la altura, un sol que a medianoche luciese en la negrura, un cuervo que trocara su negror en albura, extrañaránme menos que esta loca aventura. El de toro en mi casa, de tan rara manera, ocultas por el manto la faz y la cimera, con la espada desnuda y la voz altanera, violando mi castillo, mi honor y mi bandera. ¡Tu honor nunca! Don Nuño, porque tu honor es mío, y por serlo, don Nuño, vine a tu señorío, y te juro, don Nuño, que no vine en baldío. No entiendo. Pues yo mismo te explicaré este lío. Al despuntar el día de unión de mi paje ginesillo, dejé la corte y vine a tu castillo para ver a su dueña y dueña mía, cuya regia hermosura me enamora. Llegué de noche. Mas llegué en buena hora, porque cuando a llamar me disponía, vi una escala de cuerda que pendía de esa terraza y que a sus pies estaba un hombre que a la escala defendía. Quise saber lo que aquel hombre hacía y quién era el doncel que aquí se hallaba y a quién la escala, vive Dios, servía y qué mano la echaba y qué mano después la recogía, que ya que aquí moraba la dama que el amor me destinaba. Era muy justo hacer lo que pensaba y muy justo saber lo que quería. Puse en fuga al follón que me estorbaba subir y entré. Y en esta estancia había un hombre y cuando yo con él reñía llegasteis
y eso es todo. Ahora espero que me digáis con claridad de día qué aguarda y qué hace aquí tal caballero. ¡Hablad! ¡Calla! ¿Qué? ¡Magdalena! ¡Esa está en una almena! ¡Padre, qué piensas de mí! ¿Eres inocente? ¡Sí! ¡Pura como la azucena! Tú me has de verlo aquí, en mis ojos, clara luna en donde tú siempre lees. Entonces voy a armar una de las de no te menes. A ver pronto quién la escala es embozada rojo. Yo mismo. ¿Qué dices? Yo. No es posible. Nadie iguala mi destreza en el trepar para una torre invadir. Excusaos de preguntar. Yo la eché para bajar, no la usé para subir. Por las grietas del torreón trepé cual una raposa, que eso en mi conde no es cosa que llame ya la atención. Pero como en el descenso suele más peligro haber, y yo cuando subo pienso que tengo que descender, llevo siempre a previsión una escala de garduño. Y esa es la escala de un nuño que pende del torreón. ¿Y a qué subiste? Señor, no acabo de imaginar. ¿Fue el amor? No fue el amor. ¿Entonces? Subí a robar. ¿Qué? ¡Miserable! ¡Presto! ¡A él! ¡Quieto! ¡Infeliz aquel que intentare! ¡Ay, Dios! Llegar a don Mendo Salazar y Bernal de Montiel. ¡Dios! ¡Ladrón vos, don Mendo! ¡Vos! Por salvarnos a las dos y a ver su infortunio labra. De salvalla di palabra y la cumplo, vive Dios. Un marqués cual vos, que afrenta cuando vio se acción tan doble. Nunca ha de faltar un noble que robe más de la cuenta. Pero vos, y a fuer de honrado, antes de rendir la espada que mi delito ha manchado, quiero confesar que nada de amor a mí aquí ha arrastrado. No, no, nunca lo creeré. Ni yo. ¿Qué decís? No sé. Permitid que en creerlo luche. Mirad, hay aquí un estuche. ¿El de tu collar? Sí. Como tampoco valía, no lo quise para mí. Pero ¿y el collar? Aquí. Era verdad. Lo tenía. Tomadlo. Y perdón, señora, si os lo quise arrebatar. ¿Estáis convencido ahora de que vino aquí a robar? Convencido y dolorido de haber dudado de vos. Y os pido en nombre de Dios para mi crimen olvido. Pronto mi esposa sabe. Como ya está concertado, ¿me perdonáis? Perdonado. Cielo santo que escuché. Ella, su esposa. Si tal es verdad, estimo que salvándola hice el primo de una manera espantosa. Pronto de saberlo, sí, que de preguntarle yo y he de arrancarle, mas, oh, y la palabra que di. Presto, tomadle la espada y a un calabozo sombrío, llevadle. Prenda adorada. Don Pero mío. Ah, no, mi venda cayó, he de confesarlo aquí, pero no es posible, no, Dios santo, ¿qué iba a hacer yo? Y la palabra que di. Sujetadle. ¡Atarás, follones! Que solo así un caballero puede entregar el acero que combatió en 100 acciones. ¡Ya! ¡Vive Dios que tal pujanza ni tal orgullo comprendo! ¡Venganza, cielos, venganza! Juro y al jurar te ofrendo que los siglos en su atruendo habrán de mí una enseñanza, pues dejará perduranza la venganza de don Mendo. Ya amanece.
por esa claraboya las luces del crepúsculo atalayo. Pronto entrará el sol el puro rayo que a las sombras arrolla y en bienestar convierte mi desmayo. ¡Sí! ¡Ya el rayo destella! ¡Ya mi prisión se enjoya de luz bella! ¡Ya soy dueño de mí! ¡Ya bien me hallo! ¡Ya trina el ruiseñor! ¡Ya canta el gallo! 13 de mayo ya, ¿quién lo diría? Llevo en esta prisión un mes y un día sin por nadie saber lo que acontece. Y hoy es martes, gran Dios, martes y 13. ¿Por qué el terror invade el alma mía? ¿Por qué me inspira un miedo extraordinario? ¡Esa cifra hay de mí del calendario! ¡Ah, no, cifra fatal! ¡No humillaréis el valor de tormento! ¡No podréis! ¡Todos iguales para mí seréis! 13, 14, 15 y 16. ¿Moriré sin venganza? Cielos, nunca. Ha de morir la que mi vida trunca y morirá mis manos. Mas, ¿qué esclavo? ¿Cómo podré matarla si aún la amo? ¿Acaso por salvarme aquella noche aceptó del de todos sin reproche el amor y la fe y el galanteo? Mas aquel, pero mío, aquel sobeo delante de mi faz estuvo feo. Porque él llegó a palpalla, que yo lo vi con estos ojos. ¡Ay! Y ella debió ponerse, qué caray, al ver lo que yo hacía por salvalla. Oigo pasos. ¿Acaso es Magdalena que en amor se abraza? ¿O el carcelero vil que con retraso tráeme el bollo de pan que él mismo amasa? ¡Es el vil carcelero! ¡Paso! ¡Pasa! Hoy también, viejo Clodulfo, ¿habrás de guardar silencio? ¿Hoy tampoco mis preguntas habrán en tus labios eco? ¿Cuándo saldré de esta torre? ¿Pronto o tarde, vivo o muerto? No sabré tampoco hoy lo que con ansias espero. Hoy lo sabrás. Por fin hablas. Hablo ya porque hablar puedo. Que hoy de gala está el castillo y hoy es día grande, don Mendo. ¿Día grande? Más brilla el sol hoy que ayer, aun siendo el mismo. ¿Pues qué ocurre? Que el privado del rey don Alfonso VII, el noble duque de Toro y conde de Recovedo, señor de 14 villas, 6 castillos y un convento, a las 9 ha de casarse con Magdalena. ¡Madre! ¡Mendo, Mendo! ¡Mendo! ¡Qué malos dios que os pusisteis pálido, convulso y trémulo! Nada, Clodulfo. Un vaído, un malestar, un mareo, una locura, un repente, una costalada, un vértigo. Mas ya pasó, por ventura. Yo creo que estáis neurasténico. Tal vez, ay de mí. Mas sí, viejo Clodulfo, a un momento decías que Magdalena hoy se casa con don Pero y está don Nuño gozoso. Y galas del gozo haciendo, ha mandado que las puertas queden francas a sus deudos, y que la despensa se abra, y que corra el vino añejo, y que en la más alta torre luzca el pendón de su abuelo, que no hay un pendón más grande, ni más noble, ni más viejo.
colgada hasta ya la iglesia, en fiestas arde ya el pueblo. Y los tres primos del conde, don Juan, don Tirso y don Crespo, llegaron esta mañana desde Pravia con su séquito. Ella se casa, se casa. Y yo en esta torre preso haciendo el primo. ¿Qué dije? El primo es poco, el canelo. Martes y trece, por algo os tomé aborrecimiento. ¿Qué os sucede? Nada, nada. ¿Es que teméis? Nada temo. ¿Pensé qué? Pensaste mal. ¿Os vi temblar? ¡Yo no tiemblo! Nada en la vida que Odulfo hizo temblar a don Mendo. Perdonad, marqués de Cabra. Si mis frases os hirieron. Perdonado estás, Clodulfo. Y ahora, si no es secreto, dime qué suerte me espera y dilo sin titubeo. Bueno, malo, lo que fuere, ¿qué me importa? Dime el cielo. Cuando hace un rato, ¡ay de mí! No rodea tus plantas muertos que un rayo no me mata. Habla, por Dios, habla presto. ¿Tendréis valor? ¿Olvidaste que te escucha un caballero? Pues bien, el conde don Nuño, vuestra prosapia atendiendo, pensó sacaros los ojos y daros libertad luego. Pero terció Magdalena. Magdalena, blando pecho. ¿Y dices que ella terció? Terció y os hizo mal tercio. Porque pidió que la lengua os arrancasen primero y que os cortasen las manos y que mudo, manco y ciego en esta torre quedaseis para siempre prisionero. ¡Mientes! ¡No! ¡Mientes, te digo, infame sayón! ¡Don Mendo! ¡Adiós! Ya está en prisiones y con vuestro carcelero habéis de reñir. ¡Moncada! Pero sois vos. En efecto. ¡El de Moncada en la torre! ¡Dejadnos, buen hombre! ¡Eso! ¡Dejadnos, digo! ¡Es que yo! Desenvaino el acero, vais a quedar en la torre, pero... ¡Mira, Dios! ¡Que muerto! Pues que así lo suplicáis, señor marqués, obedezco. Aunque cierre, no me importa. Me abrirán, dice el poder. En vano pretendo, marqués de Moncada, hallar las razones que aquí os han traído. No sois por ventura mi buen camarada. Camarada vuestro quien ha delinquido, perpetrando un robo me vi sorprendido. Y así flujo al cielo, gualado, gualada, y no creo, Moncada, que ganéis vos nada, siendo camarada de quien era su espada, ha infido, escupido, torcido y rompido. Mentís. ¿Qué decís? Mentís. Y vos de vos os reís como yo me río de vos. No comprendo qué decís. Será porque no queréis. Está claro, dime Dios. Siempre fuisteis enigmático y epigramático y ático y gramático y simbólico. Y aunque os escucho flemático, sabed que a mí lo hiperbólico no me resulta simpático. Habladme claro, marqués. Que en esta cárcel sombría, cualquier claridad de día, consuelo y alivio es. Claridad de hablar, fe mía. Si vos fueseis un ladrón, o por ladrón yo os tuviera, juro a Dios, que os escupiera la frente con razón. Y en vez de en esta prisión hallarme cual ahora ve, sin fe en vos, ni en nadie fe, a vuestra amistad y afecto puesto hubiera con respeto el consabido R.I.P. Mas, marqués, lo sé yo, que en esta torre cautivo está un caballero altivo que nunca en robar soy yo. Que si en un castillo entró, no entró en él para robar el aljófar de un collar, que aun valiendo es baladí, sino que entró en él. ¡No! ¡Sí! Yo lo juro, para amar. Miente quien tal cosa diga. El que confeséis no espero, pues sé que sois caballero. Y a enmudecer os obliga algo que os ata y que os liga. Pero por casualidad, sin traición a la lealtad, que tal cosa en mí no cabe. Como todo al fin se sabe, yo he sabido la verdad.
la verdad disteis? ¿Sí? Pues suerte tuvisteis. Oh. ¿Y si os engañaseis? No. ¿Estáis bien seguro? Sí. ¿Acaso visteis? Lo vi. ¿Y sabéis que yo? Lo sé. ¿Pero cómo? Os lo diré más por Dios. Tranquilizaos. Estoy tranquilo. Sentaos. Muchas gracias. No hay de qué. No. Ha de antiguo la costumbre, mi padre, el barón de Mies, de descender de su cumbre y cazar aves con lumbre. Ya sabéis vos cómo es. Sí. No, no. En la noche más cerrada, se toma un farol de hierro que tenga la luz tapada. Se coge una vieja espada y una esquila o un cencerro, a fin de que al avanzar el cazador importuno, las aves oigan sonar la esquila y puedan pensar que es un animal vacuno. Y en medio de la penumbra, cuando al cabo se columbra que está cerca el verderol, se alumbra, se le deslumbra con la lumbre del farol, queda el ave temblorosa, cautelosa, recelosa, y entonces sin embarazo se le atiza un estacazo, se la mata y a otra cosa. Torpe no la invención, mas un cazador de ley no debe hacer tal acción, pues oyendo el esquilón toman las aves por buey a vuestro padre el varón. Es verdad, no había caído. Vuestra advertencia es muy justa y os agradezco el cumplido. El varón por buey tenido, no me gusta, no me gusta. ¿Y a qué viene, viva el cielo, cuando tan grande es mi duelo, esa conseja endiablada del cencerro y de la espada y del farol y del celo? Viene, amigo, aquel varón cierta noche que cazaba con la luz y el esquilón. Vio una escala que colgaba de no sé qué torreón. ¿Acaso el varón soñaba? Y otra noche vio algo más. ¿Qué me decís, vive Dios? Que vio soñando, quizás, que echaron la escala, quizás, por ella bajasteis vos. Y esto, don Mendo, tal vez por alguien se ha comentado y al decodado ha llegado. Y don Pero, que es un pez, está por vos escamado. Y como al cabo no es bobo de Magdalena, abomina. Y lógicamente opina que la comedia del robo solo fue una pantomima. Y ella, que anhela el sosiego o que ve perder su juego y en casarse tiene prisa, quiere que quedéis, qué risa, preso, mudo, manco y ciego. Pero no será, no, no, que aunque vos marques de cabra a ella le disteis palabra de salvalla, hablaré yo. Mas para hablar, solo espero vuestra indicación somera. ¿Y es caballero el que espera que no sea yo un caballero? ¿Y es caballero marqués el que por una perjura muere mi mente? Lo es, mi palabra lo asegura y soy leonés. Basta, pues, y en premio de esa hidalguía que en vos es norte y es guía, en premio de ese valor. Tomad esta daga mía, os hará un nombre de honor, ponedla oculta, y salvaos si ocasión para ello habéis, y si a la afrenta teméis de una muerte vil, mataos, porque es tan grande la insidia, la perfidia y la falsidia del mundo, que casi envidio al que apelando al suicidio toma un arma y se suicidia. Marqués de Moncada, hermano, permitid que os dé ese nombre. ¿Os afectáis? No os asombre que este dolor sobrehumano en niño convierta un hombre. Gracias mil por el puñal. Gracias mil porque mi mal será por él menos cruel.
pues muy pronto, amigo fiel, habré de hundírmelo en él, quinto espacio intercostal. Y cuando se hablen de mí, decid, marqués, decid vos que caballero morí, pues una palabra di y la cumplí. ¡Vive Dios! ¡Salud, caballero! ¡Salud de seguida! Porque de lo hace ello mi vida peligra. ¿Qué ocurre? ¿Qué pasa? Nadie se lo explica. Que la gloria ya estaba vestida, aguardando al duque y a su comitiva. Y el abad Mitra, abocada la Mitra, aguardaba entrambos en la sacristía. Cuando de repente las trompas avisan que llega el de Toro. Y el de Toro arriba sin pajes, ni escoltas, ni bandas, ni insignias. Llega tembloroso, pálido de ira, y echando venablos y tacos y ristras, y dice a la novia: ¡Perjura! ¡Maldita! Fuiste de don Mendo la amante y la amiga, y tú la idolatras y por él suspiras. ¡Lo sé, miserable de muy buena tinta! ¡Mientes! Grita ella. ¡Falso! El conde grita. Y los tres pravianos, rugiendo de ira, al de Toro quieren segar de la vida. ¡Callen todos! Dice ella enfurecida. ¿Quieres que te pruebe que esto es mentira? Si me lo probaras, yo me casaría. Pues ven a la torre que el cautivo habita, ven a su cárcel, que en su cárcel misma yo sabré librarte de tanta falsía. Y hazme en todos escalera arriba. Valor, pobre amigo. ¡Salid enseguida! Adiós, hasta nunca. ¡Que ya se avecinan! ¡Amaréis! Primero me arranco la vida. Puñal de puño de aluño, puñal de bruñido acero, orgullo del puñalero que te forjó y te dio bruño, puñal que en mi mano empuño, en cuyos finos estríes hay escritas con rubíes dos frases a cual más bella: si hay que luchar, no te enfríes, si hay que matar, descabella. Tú con tu lengua me llamas, pues teniendo yo tu hoja, no he de andarme por las ramas. Penetra, puñal, en mí, llega pronto al corazón, y a quien te pregunte di que a pesar... Enséñemela. Adorándola morí. ¡Mas ya llegan! ¡Maldición! ¡Qué lindo tiempo perdí! Un fraile, dos frailes, mi mente no sueña, el conde don Nuño, don Pero, la dueña, el abad Mitrado, los nobles pravianos, que los tres son primos porque son hermanos. Pero y ella, ¿tú está? ¡Vive Cristo! ¡Ah, por fin la he visto! ¡La he visto, la he visto! ¿Dónde está quien mi paz turba? ¿Dónde está el que quiero verlo? ¿Dónde está el que fue motivo de los celos de don Pero? ¿Es este? Sí. ¿Cuán hermosa está con su traje nuevo? Pues escuchad, ante todos digo que su muerte quiero. Que si importuno me vivo, no ha de importunarme muerto. Yo juro que nada mío ha sido nunca don Mendo. Que él que me escucha responda si digo verdad o miento. ¡Dice verdad! Es un primo. ¡Magdalena! ¿Caballero? Don Pero se lo ha creído. Este Pero es un camueso. Padre y señor, ya le oíste, ya le escuchaste, don Pero. Jamás mis labios le hablaron, jamás mis ojos le vieron. Para robar escaló la torre de mi aposento. Ladrón, ladrón, no mereces otro nombre. Ya él apelo. Perdóname, Magdalena. No he terminado, un momento. Por los males que me hizo, pido a todos que ahora mismo y aquí mismo le empareden. Y para escarnio y ejemplo, le dejen fuera una mano. La mano del brazo diestro. ¡Caray, qué bestia! Amor mío, perdón mil veces. Don Pero. Con señales tan prolijas, la vil calumnia tejieron, que yo encelado caí como la zorra en el cepo. Perdóname. Perdonad. ¿Que le perdonas? ¿Qué es esto? Poco a poco, Magdalena.
Tú eres mujer y eres buena y perdonas, pero yo, a quien la calumnia oyó como canto de sirena y la creyó y difundió y me ultrajó y ofendió y mi honor pisoteó, no he de perdonarle. ¡Oh! ¡Padre, padre! ¡No, no y no! Aunque cumplí los 60, aún tiene mi brazo brío para saldar esa cuenta con Pedro. ¡Pero Dios mío! Lavaros con de la frente a vuestra edad es salirse de lo que por justo estimo. Vuestro valor no es catimo, mas por vos deben batirse este primo o aquel primo. Dice bien. Tiene razón. Para lavar el baldón, la mancha que nos agravia, con de Nuño, henos de Bravia. ¡Atención! Caballeros, escuchad. Escuchad, que habla el abad. Un consejo permitid en nombre de la piedad, de la que soy abadid como abad y por mi edad. ¡Decid, don David, decid! ¡Hablad, buen abad, hablad! El gran duque, como yo, cree que su esposa futura es pura cual aura pura. ¿Opino bien? ¿Cómo no? Pues si todos, según veo, creen lo mismo que yo creo, ¿a qué va sangre verter? ¿A qué este asunto mover? Si ha de haber luego y venero, que él al lugar lo ofendió, pues al casarse conmigo que su pecado purgó, que el casamiento creo yo que es suficiente castigo. ¿A qué batirse? ¿Qué alcance tiene este de lo que infama? ¿Que un ilustre nombre lance? ¿Que alguien diga que esta dama es una dama de lance? Esa idea del averno, dad conde por no pensada. Turbiteratrum fraterno, abrazad a vuestro yerno, y aquí no ha pasado nada. Del Evangelio, la voz siempre sabia y eficaz vibró en mi pecho y veloz quiero brindaros la paz. Y yo lo acepto veraz, porque hubiera sido atroz este duelo contumaz. En cuanto a don Mendo, apruébolo por mi dama indicado. Aprobado, sí, aprobado. En esta boda no debe faltar ese emparedado. A ver, mendingundinchía o talabreta sarmiento, acudan por vida mía. ¡Qué momento! ¡Qué momento! Que aqueste muro vacíe, que en él fabriquen su nicho y en la forma que se ha dicho les sepulten. ¿Es capricho eso de la mano? Sí, fuera. Y de aquesta manera, en actitud por diosera, para que al salir de aquí todo el que a veros viniera, diga a la ciudad entera, allí está don Mendo, allí, en la torre, yo le vi. Tenía una mano fuera, por eso le conocí. Don Pedro, ya el ara espera. Vamos al ara preclara. Pues solo era la remedia la inquietud que me acibara. Estoy Dios cuán me apesara quedar yo con mi tragedia mientras ellos van a Lara. Quedad con él y exhortalle, Fray Luis de Jerusalén. Confesalle y preparalle para bien morir. Amén. ¿Vamos todos? Vamos, sí. Lo que prometí, cumplí. Lo que prometió, cumplió. Jamás tal lealtad se vio. Jamás tal perjurio vi. No sé si oí lo que oí o si mi mente lo urdió. Con tal de ser feliz yo, ¿qué puede importarme a mí que le empareden o no? Monstruo de maldad, quimera con forma de ángel divino. Y el pobre duque en la higuera.
los hay que tienen un sino. Y acabemos de una vez y con altivez pardier esta vida de tormento. Se empareda a los villanos, no a los hombres de raigambre. Sé testigos cistercianos de que muero por mis manos y emparedan a un fiambre. ¿Qué? Moncada, Sigüenza. ¿Qué es eso que vais a hacer? Matarme. Cuando comienza vuestra vida a renacer. No comprendo. Pronto, Alenza, Grostizada, León, el cadáver y Ari. ¿Qué es esto? Dios mío, el vizconde y el barón. Oh, virtud de la amistad. Presto, vizconde, avisad, no hay que perder un instante. Vamos, señores, pasad con vuestra carga adelante. Ese cadáver no acierto. En ocasión a que está Don Mendo el castillo abierto, hemos embriagado a vuestros verdugos. ¿Es cierto? Y en lugar de vos se hará emparedar a ese muerto. Ponga el anillo en su mano y aprovechando la fiesta y el bullicio cortesano, huye de la torre a que está vestido de cisterciano. Huiré, sí, pero yo juro que nadie sabrá de mí, que Don Mendo queda aquí sepultado en este muro. Yo ya no soy el que era, he muerto, y el que ha nacido ni es Don Mendo, ni lo ha sido, ni volverlo a ser quisiera. Soy un ente, una quimera, soy un jirón, una sombra, alguien sin patria y sin nombre, una aberración, un hombre que de ser hombre se asombra, cual una nota perdida con la ceniza en la frente, naufragaré en el torrente proceloso de la vida. ¿De qué viviré? ¿Qué haré? ¿Dónde al cabo moriré? ¿Aquí o allá? ¿Qué más da? ¿Seré bueno? No lo sé. ¿Seré malo? ¿Quién lo sabe? Malo o bueno para vos será mi postrimer hábito. Acabemos. Venga el hábito. Ahí va mi anillo y adiós. ¡Tormento! ¡No! ¿Qué estáis diciendo, Don Mendo, yo? ¿Estáis seguro? Ese Moncada Don Mendo, el que sin pompa ni estruendo vais a enterrar en el muro. Despedidme de otra suerte porque yo no tengo nombre. ¿Y cómo os diré que acierte? Decidme solo, adiós, hombre. Adiós, hombre. Buena suerte. Tambores dan al aire las noticias. ¡Albricias, Girona! ¡Albricias! Muy buenas tardes, señores. ¿Es cierto lo que pregona ese parche que resuena? Es cierto, de enhorabuena estamos todos, Girona. Pero dime yo, ¿qué veo? Aquel aire, aquella espada. ¿Es que del don Manfredo o es el marqués de Moncada? El marqués es, en efecto, que ni en Burgos ni en León hay jubón cual su jubón, ni peto como su peto. Redoblan. Por San Dionisa, ¿quién tal ruido precede? Capitán, no sabéis que ignoráis lo que sucede. Pues, ¿qué sucede, Froilán? ¿Anuncian alguna ley? Anuncian al rey. ¿Al rey? No me engañáis. Capitán. Perdona, herido fui cuando Baños fue asaltado.
y de Burgos he llegado recientemente. Pues sí, don Alfonso hace un momento salió de la ciudadela y con doña Berenguela va a llegar al campamento. Viene a ver a su brigada y no es extraño el honor de poder decir campeador, no hay otro más esforzado, pues con su arresto y su hueste he sabido que el de Toro supo contener al Moro al este, al sur y al oeste. El fuerte de Olivo fue su principal objetivo y sabéis, Moncada, que don Pero tomó el Olivo. En la vida de Alcoló bien demostró sus redaños y después, al tomar Baños, su mayor triunfo alcanzó. Ayer jugó ante la tropa y ante toda la nobleza que hasta no entrar en Baeza no ha de mudarse de ropa. Y siendo ayer 11 infiero, entrar tendrá interés, pues él se muda el primero y el 15 de cada mes. No valen estos trabajos que el propio rey le visite y le abrace y felicite y le colme de agasajos. Y no será otro el motivo que obliga al rey. ¡A venir! No sé, marqués, qué decir. Aquí no hay otro atractivo. ¡Ay! ¡Cielo! ¡Ay, no! ¿Y eso? Yo no soy ningún licurgo. Más ni aquí Froilán ni en Burgo me la da nadie con queso. No hay que mular a la ardilla para saber, vive Dios, cómo es el rey de Castilla. ¿Sabéis vos? Mejor que vos. Que en mi infancia ya en Saglé y en Pozal ya está en Bordallo. Hemos corrido el caballo juntamente yo y el rey. Más de 100 noches de oculto, él portando un anafil y yo llevando el candil. Hemos escurrido el bulto en busca de galanteos con damas de baja estofa. Y hasta con la vida llofa hubo lances y escarceos. Él es Froilán, muy osado al parque afable y cortés. Si sabré yo cómo es, después de haberle alumbrado. ¿Y opináis vos? Claro está. ¿Que aquí viene? Es muy creíble. ¿Alguna mujer? Quizás. ¿Algún amor? Es posible. Entonces vos suponéis que viene por la... Manfredo, en la llaga vuestro dedo con gran tino puesto habéis. El privado se casó con la manso de Jarama. Y tanto gustó la dama al propio rey que exclamó al conocella: por Cristo, que en mi vida logré ver una tan linda mujer como la que ahora he visto. A su conquista me lanzo, que esa manso es un tesoro. Y sabiendo que el de Toro al parque Toro era manso, rápido como un cohete puso cerco a la señora. Y en menos de media hora era ya de Alfonso VII. Y pues que agora la bella mora en aqueste vergel, viene el rey no a verle a él. El rey viene a verla a ella. Pues pierde su tiempo el rey, señor marqués de Moncada, que la esposa de don Pero no está ya del rey prendada, sino de un bardo rabundo que la dejó fascinada una mañana en Fuenfría, al pie de la Bacerrada. ¿De un bardo? ¿De un trovador la duquesa enamorada? ¿Estáis seguro? Lo estoy, señor marqués de Moncada. De un trovador que no lleva ni crestón ni barberada, ni casco, ni cruz, ni peto, ni porta en el cinto espada, sino un puñal toledano de hoja fina y bien templada, con rubíes que parecen robados a la alborada. Y en su puño, vuestro puño, señor marqués de Moncada. Mi cuño, cielos, ¿acaso es la hoja regalada por mí a don Mendo? ¿O la otra que en Burgos dejé empeñada en el mesón de paredes? Vive el cielo que me agrada lo que me contáis del bardo que hizo empresa tan osada. ¿Podéis, Froilán, describille? Puedo. Que su faz grabada quedó en mis ojos al vello, al pie de Navacerrada. Tiene la color oscura, tiene la su voz velada, la su cabeza es pequeña y algo braquicefalada. Tiene rubios los cabellos, tiene la barba aceitada, breve el naso, noble el belfo, la su frente despejada. Y una mirada tan dulce, tan triste, tan apenada, que hay que preguntarle al velle, ¿qué tienes en la mirada? ¿Sabéis su nombre? Renato. ¿Le va bien? ¿Cómo? No, nada. ¿Y se apellida? Lo ignoro, señor marqués de Moncada. Él es Don Mendo, sin duda.
Vale Mesnada en Mesnada, en unión de tres judías y dos moras de Granada, que bailan mientras que él recita alguna balada. Y diz que una de las moras, la que a Zofaifa es llamada, sabe de augurios y hechizos, y fabrica una pomada que aunque al verla se os antoja vaselina boricada, es pomada milagrosa, pues con una pincelada torna al anciano en adulto y a la nieve en llamarada. ¡Ved, Froilán! ¡Ya se columbra el tropel por la cañada! ¡Es verdad, el rey se acerca! Se ve su enseña morada junto a los verdes pendones del privado y la privada. ¡Vamos, señores! ¡Sí! ¡Vamos, señor marqués de Moncada! Quedarse el rey. Hagamos alto aquí mismo, que si en su honor se hacen fiestas, como dicen y yo espero, vamos a sacar tajada y bien gorda vive el cielo. Estén tú al jalamita por ese camino estrecho, avanzar y darme aviso de cuando el rey y su séquito se avecinen. Y tú, Retaila, acércate al arroyuelo y lávate barba y boca, porque después del almuerzo no lo hiciste y tienen mancha de chorizamen y huevo. Raquel, haz una tomiza y remienda el roto velo, que para lanzar la rumba puede hacer falta. Al momento. Y tú, Azofaifa, averigua si al varón de Vasconcello plació la silva que ayer dediqué a sus mesnaderos. ¿No escuchaste, Azofaifa? ¿No obedeces? ¡No obedezco! Cielos, ¿qué fue lo que oí? ¡Azofaifa, que es aquesto! ¡Aquesto, Renato, que muero de amores! ¡Aquesto, Renato, que muero de celos! ¡Aquesto es que anhela restar aquí solo para hablar con ella! ¡No niegues aquesto! Que yo sé, Renato, que aquesa es la tienda del noble privado del duque Don Pero, y sé que a su esposa tú adoras, Renato. ¡Mientes, Azofaifa, mientes, sí! ¡No miento! Oh. La quieres, la adoras, suspiras por ella. La nombras dormido, la buscas despierto. Magdalena dices al abrir los ojos. Magdalena dices al rendirte el sueño. Y hasta hace unas horas, cuando en la hostería te desayunabas, pediste al hostero, en vez de ensaimada, una Magdalena. Y eso fue una baba que oraba mi pecho. Pobre moravita, nieta de Mahoma, fuego de mi nieve, nieve de mi fuego, luminar lejano de mi eterna noche, rosa que perfumas en mi campo yermo, qué traidora mano vertió en tus entrañas la negra semilla de los tristes celos. Mis ojos, Renato, que vieron los tuyos y vieron los suyos y en ambos leyeron. Ella te idolatra. ¿Qué dices? Te adora, lo he visto en sus ojos. Si tal fuera cierto, ¡qué hermosa venganza! ¡Batalla de amores! ¿Y tú? Calla, calla. ¿Qué sabes de eso? Porque me engañaste. ¿Por qué me dijiste que en ti los amores y la fe habían muerto? ¿Por qué me dijiste que esos labios rojos que me vuelven loca no darían más besos? ¿Por qué me dijiste que tus ojos claros nunca mirarían con loco deseo? ¿Por qué me dijiste que no me abrazabas porque las traiciones tanto mal te hicieron? Que en huelga tranquila de brazos caídos, tus brazos nervudos por siempre cayeron. ¿Por qué me engañaste, Renato? ¡Responde! Ya ves que llorando mis penas te cuento. ¡Mora de la morería! ¡Mora que a mi lado moras! ¡Mora que ligo sus horas a la triste suerte mía! ¡Mora que a mis plantas lloras porque tu pecho desgarro! ¡Alma de temple bizarro! ¡Corazón de cimitarra!
flor la más bella del Darro y orgullo de la Alpujarra, mora en otro tiempo atlética y hoy enfermiza y escuálida, que en la pasión frenética trocó de hermosa crisálida en mariposa sintética. Deja de estar en hinojos, cese tu amarga congoja, seca tus rasgados ojos y déjame que te acoja en mis brazos, sin enojos. No celes del desgraciado que, sin merecer reproche, fue vilmente traicionado y cambióse en medianoche por no ser emparedado, ni a ti ni a nadie de amar. Déjame a solas pensar, sentado en este ripio, sin querer participar del dolor que participio. Déjame con mi revés, si quieres besarme, bésame, consiento por esta vez, pero déjame después, déjame, Azofaipa, déjame. Adiós, mi amor, mi destino, asesino peregrino de mi paz y mi sosiego. Adiós, Renato divino. Adiós, adiós, hasta luego. De quien causó su quebranto y le hizo llorar tanto, he de vengarme colérica. La infeliz es una histérica que no sé cómo la aguanto. Pero lo que me indicó de Magdalena, ¿será una ilusión suya o no? Si eso fuera cierto, si se confirmara que de estar enamorada mi venganza tendría efecto, pues que podría discreto herilla de una balada y matalla de un soneto. Y debe ser cierto, sí, porque siempre que me ve me mira de un modo que parece como que se face pedazos por mí. Ironías de la suerte, la que condenóte a muerte y te arrojó de sus brazos, ahora sin conocerte se muere por tus pedazos. Oh. Es él. Él es. Ya era hora. Sin duda alguna os acecha. Doña Ramírez. Señora. Dejadme con él ahora. Pues buena mano derecha. Hoy quien priva es el poeta de las baladas divinas que ayer privaba un atleta. Infeliz. Es más coqueta que las clásicas gallinas. Trovador, soñador, un favor. ¿Es a mí? Sí, señor. Al pasar por aquí a la luz del albor he perdido una flor. ¿Una flor de rubí? Aún mejor. Un clavel carmesí, trovador. ¿No lo vio? No lo vi. ¡Qué dolor! No hay desdicha mayor para mí que la flor que perdí era signo de amor. Búsquela, y si al cabo la ve, démela. Buscaré, mas no sé si sabré cuál será. Lo sabrá, porque al ver la color de la flor pensará, ¿seré yo el clavel carmesí que la dama perdió? ¿Yo decís? Lo que oís, que en aqueste vergel, cual no hay dos, no hay joyel ni clavel como vos. Quedad, señora, con Dios. Por mi desdicha os molesto, os importuno y agravo. No, señora, no es aquesto. Es que cual flor soy modesto y me estáis subiendo el pavo. Es que tan mal expreséme, doncel, que no comprendióme. No miróme, no escuchóme. Tampoco fue y mostréme que apenas vióme, ya odióme. Escuchéle y contemplé la vida, señora, y oíla. Pero cuanto más miréla y cuanto más escuchéla, menos, señora, entendíla. ¿Quién sois que venís a mí, a un errante trovador, y me comparáis así con un clavel carmesí, que es signo de vuestro amor? Trovador a quien adoro, soy la duquesa de Toro, la más rica de Alcover. Tengo en mi casa un tesoro, para amarme queréis oro. ¿Para qué lo he de querer, si el oro no da el placer? Trovador de baja grey, soy yo la amante del rey, la que reina por amor, mi capricho es siempre ley. ¿Quiere ser duque o virrey? ¿Honor que otorga el favor para qué, si no es honor? Trovador, soy muy hermosa, mi piel es pulida rosa que goce y perfume da. Soy volcánica y mimosa, tómame y hazme dichosa. ¿Quién habla de goces ya?
si el goce la muerte da? Hombre de hielo que así responde a mi frenesí, ¿dónde tu acento escuché? ¿En dónde tus ojos vi? ¿Dónde la tu voz oí? No sé, señora, no sé. Ni do os vi, ni do os hablé. ¿Algún fantasma está viendo vuestro cerebro exaltado? No, si no, si no. ¡Dormendo! ¿Pero qué estoy yo diciendo? Don Mendo está emparedado. Perdonad, tuve un repente, mas ya pasó, por ventura. Sin duda la calentura trajo de pronto a mi mente el recuerdo, la figura de un ladrón, de un perdulario, de un marqués estrafalario que, aunque noble y de sigüenza, por robar como un corsario murió como un sinvergüenza. Si me quisieres contar esa historia, gran señora, pudiera la yo glosar. Luego, que no hay tiempo ahora. Si la queréis escuchar, bellísimo trono. El océano. En la cueva de algodón, aguardadme al dar la una. Que hay allí sombra y frescor, y una fuente que oportuna saciará sin duda alguna mi sed ardiente de amor. ¿Faltarás? No faltaré. Gracias, mi tesoro. Adiós. Con mi dueña acudiré. Y tan en punto estaré que al sentirnos diréis vos. Es la una y son las dos. Adiós, mi vida, mi fe. Adiós, mi tesoro. Adiós. ¿Qué es esto? Dióme un beso. ¿Dónde hay Dios el beso, dióme? ¿Y dónde quedó mi impreso? Pardiez, ¿por qué fizo aqueso? ¿Y por qué me lo tiróme? ¡Trapalona! ¡Lagartona! ¡Furia catapulta aborto que de perjurio blasona! Has de ver cómo me porto, pues esta tarde en la cueva donde el hado te lleva, juro por quien fui no soy que de vengarme y que voy a dejarte como nueva, porque al hacer explosión todo el odio que hay en mí, seré para tu expiación no ya un clavel carmesí, sino un clavel reventón. ¡No! A esa cita que te dio no irás solo con la bella. Habrá otra mujer en ella y esa mujer seré yo. Válame el cielo, don Lope. Válame todos los santos. ¿Qué ha sucedido, don Lupo? Que don Nuño y el privado hacia la tienda venían a fin de tomar descanso cuando al llegar a la orilla de ese chaparral cercano vio don Pero que su esposa con un hombre estaba hablando. Celoso, pretendió ella, detuvo a don Nuño el paso y hoy han sabido los dos lo que nunca sospecharon, que la privada es capaz de pegársela al privado, no ya con el propio rey, que tal pegamento es caso de honor para la familia, sino con cualquier bellaco que la recite una trova junto a la trompa de Eustaquio. ¡Ay, pobre toro! Tan bollante que venía. Tan ufano con los honores que el rey a un instante le ha otorgado. ¿Honores? ¿No lo sabíais? No, por cierto. ¡Qué milagro! Pues sí, por su loca audacia y su arrojo al tomar baños, ha le otorgado el honor de poner en lo más alto de su escudo, donde ostenta una cruz de luengos brazos, 5 banderillas blancas con ribetes encarnados. ¿5 banderillas? 5, a bandera por asalto. Y por tomar al color y el olivo, le ha donado para su escudo también aqueste lema preclaro. No hay barreras para mí. Pues si hay barreras, las salto. Aquí llegan. Reparad cuán tristes y cabizbajos se acercan ambos, don Lope. Y con razón, qué diablos. Yo en el pellejo de toro, embistiera sin reparo, desde el rey al trovador. El alma ver a un toro tan noble y tan castigado.
qué fue, don Nuño amigo, lo que escuché desde la vil maleza, qué horóscopo infernal nació conmigo, por qué cayó este peso, este castigo sobre mi corazón y mi cabeza. Ella, la blanca flor que yo estimaba pura como el albor de primavera, aprovechando mi fatal ceguera, con este y con el otro se enredaba, y más que blanca flor que perfumaba, era torpe y maldita enredadera. Con lo que yo la amaba, que ella era mi norte, mi pendón y mi bandera. Triste suerte la mía, ¿a quién sale con tal coquetería? Lo imagináis tal vez. Sale a una tía, a mi hermana menor, doña Mencía, que dos veces casóse y con los dos esposos divirtióse. Yo fui siempre un marido comedido, que en tal comedimiento está mi flaco, jamás oyó de mí nada atrevido, que cuando algún bellaco mi calma exasperaba y distraído, soltaba en su presencia cualquier taco, procuraba al instante disimular la frase malsonante y usaba de vocablos que eran sustitutivos de venablos. Ese dicho centelleante, corcholis, que es un taco italiano, en lugar del venablo castellano. ¿Qué piensas hacer? ¡Matalla! Pues ¡calla! Al ladrón que en su amor te sustituya, ¡mátale sí! Porque su vida es tuya, pero a la vil canalla que el honor de los mansos avasalla, yo solo he de matar, nadie me arrulla. Mi sangre lleva, pues mi sangre es suya, y yo mismo, su padre, he de matalla. Pero si el golpe os falla, dejaréis que a mi vez yo contribuya. Debéis en caso tal apuñalalla y con furia de tigre rematalla hasta que el deshonor en ti concluya. Esa respuesta noble y bondadosa aguardaba de vos, y no otra cosa, si no escuchamos mal, es a la una la cita de mi cónyuge. En efecto, y en la cueva moruna, lugar que por su aspecto se presta, vive Dios, a mi proyecto. Pues la comedia acabará en tragedia. Nos reuniremos a las 12:30 y sereno. Sereno, sí. Sereno, mi honor de librar de tanto cielo. El rey se acerca. El rey. Qué desengaños, después de una amistad de tantos años, resulta que era él, mi condiscípulo, el que en la corte me ponía en ridículo. Y debe amarlo aún, que aunque sostiene que viene aquí por mí no viene. Esas son ocurrencias de retórico. Viene por mi mujer. Eso es histórico. De haberlo yo sabido, no hubiera no don Nuño consentido que por premiar mi táctica certera, al tomar esos fuertes por asalto, en el escudo de mi padre hiciera insertar la inscripción de la barrera y luego... Esto es peor. ¡Ay! Me pusieron las 5 banderillas en lo alto, que ahora me avergüenza y me mancilla el llevar en la cruz las banderillas. Disimulo, don Pedro. Soy valido y sé disimular como es debido. Thank you.
¡Cese ya el atambor! Están mis nobles cansados de redobles y yo ahito de tanto parchear y tanto pito. A un momento, señora, que a tu esposo, por su mando glorioso en esta magna empresa, le demostré gustoso el amor que mi pecho le profesa. A ti, noble duquesa, que por valles y cúspides y oteros vas tras él animando a los guerreros que te llaman la bélica leonesa, cumpliendo una promesa que hice a la reina ayer de sobremesa, te nombro capitán de coraceros. Y a tu cintura breve y torneada, yo mismo he de ceñir mi regia espada. No me estimo acreedora a gracia tan valedora y loadora. Tal merced nuestro afecto conmemora. Gracias, rey y señor. Gracias, señora. ¿Por qué no me has escrito, vida mía? Porque pero me acecha noche y día. Luego te buscaré. Pero esta gente... Yo les daré esquinazos fácilmente. Señor, de veras lamento y me duele y me molesta no poder haceros fiesta en mi pobre campamento. Pero aunque a todos convoque, no he de hallar, porque no aire, nadie que cante, ni toque, ni que recite, ni baile, que son mis garridas huestes de recios soldados, a quienes han sin cuidado los romances y los tuestes. Pero es posible, don Pero, que quien distraiga no haiga. Señora, no hay quien distraiga. Perdonadme, caballero. Cielos, ¿quién osa? Yo oso. Un trovador. ¿Qué estoy viendo? Él es don Mendo. ¡Don Mendo! ¡Qué trovador tan hermoso! Rey de Castilla y León, si tu permiso me dieras, yo trovaré una canción al son del mago danzón de mis cinco valladeras. ¿Cinco valladeras? ¡Vaya! ¡Venga, señor! ¡Avanzad! ¡Avanzad! Dudo que en España haya desde Cádiz a Vizcaya nada mejor. Majestad, judías son esas tres y hacen tan raras estrías con los brazos y los pies al danzar que raro es no repitan las judías. Estas otras dos son moras de la Alpujarra y compiten con las otras danzadoras de tal modo que repiten, aunque son moras. Señoras, si ven sus gracias queredes y permiso me concedes para una trova entonar, yo sabré, señor, pagar con un canto tus mercedes. Trove, trove el trovador, que no ha de causarme enojos. Es bello como una flor. ¡Qué fuego tienen sus ojos que ha despertado mi amor! Doña Ramírez, le quiero. ¡Muero por ese doncel! Ese trovador don Suero ha de ser mío, me muero. Todas se fijan en él. Haced que yo y Magdalena tengamos alguna escena antes de sonar las cuatro. Decidle que me enajena. Decidle que le idolatro. Que su voz me suena a trinos, que su boca es un edén. Y que quiero, por mi bien, verme en sus ojos divinos antes que las cuatro den. Yo hablaré luego a la bella. Satisfarás tu quillote. ¡Qué estrella tengo! ¡Qué estrella! ¡Cómo mira el rey a ella! Y ella como mira al otro. ¡No! ¡Templado está ya el laúd! ¡Pues vuestra trova cantad! ¡Reyes y nobles! ¡Salud! Para ti, mi gratitud por tu indulgencia. ¡Empezad! ¡Ay! Ding, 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 ding. Era don Lindo García, el marqués de Fuenteamor, el más noble caballero de Castilla y de León. En doña Sancha Mendoza, hija del conde de Aldoz,
puso don Lindo los ojos y con los ojos su amor. Era don Lindo García el marqués de Fuente Amor, el más noble caballero de Castilla y de León. Y doña Sancha una noche a don Lindo se entregó porque cantóle una trova al pie de su torreón. Y era la trova tan linda y tan lindo el trovador que doña Sancha rindióse con el do re mi fa sol. Y doña Sancha, ambiciosa de riquezas y de honor, quiso alejar a don Lindo de su castillo de Aldó para casar con don Suero con pompa y con esplendor. Un collar Sancha tenía y a don Lindo lo entregó para perderle y a luego matarle sin compasión. En doña Sancha Mendoza, hija del conde de Aldó, puso don Lindo los ojos y con los ojos su amor. Pero noche que donó el collar, don Suero entró por la escala que pendía del macizo torreón. Y halló en la estancia don Lindo y con don Lindo luchó. Y cuando el furioso conde para defender su honor a don Lindo y a don Suero pidió franca explicación, doña Sancha, dingen, dingen, la perjura con serena y firme voz, confesó que por robar a don Lindo en la estancia entró, y como el collar tenía de su brazo un derredor, y de la talla no pudo porque salvalla juró, como ladrón fue tenido el marqués de Fuente Amor, y como ladrón juzgado y muerto como ladrón. ¡Ah! ¿Qué sucede? Por Satán, que el valiente capitán se ha desmayado. Partid y en su tienda la dejad con gran mesura y gran cuido. ¡Hija, qué barbaridad! ¡Y qué histérico has cogido! El trovador ha trovado dicasorio, caballero. Ella es Sancha, yo don Suero, y vos el conde menguado. Y si es cierto, vive Dios, que desde que me casé hice el burro, juro que habrán de llorar los dos. ¡Hacéis caso de un poeta! ¡Qué colijo de este trance! ¿Por qué escuchando el romance cayó con la pataleta? ¿Será acaso esa mujer la que mató su ilusión? Si es ella la de morder la lengua y el corazón. Yo mesma decirle quiero que por su boca estoy loca y que el coral de su boca ha de besarme o me muero. Tormento, así no me llamo. ¿Vos sois dormiendo? ¡Jamás! ¡Te amo, trovador! ¡Te amo! ¡Pero me endoquelas das! ¡La reina lo estaba viendo! ¡Señores, siga la danza! ¡Qué cerca está la venganza! ¡La venganza de don Mendo! ¡Ah! ¿Qué me quieres, azofaifa, que a tan lejano lugar de mi tienda me conduces? Alifafé, por Alá, te suplico que me ayudes. ¿Qué intentas, di? Castigar a una cristiana maldita, a quien tengo por rival. Si es cristiana, con mi brazo puedes al punto contar. Que tanto mi pecho odia la infame cristiandad, que si sangre de cristianos corriera por el pinar como corre por las rocas ese puro manantial, tal vez por lavarme en sangre me llegaría a lavar. Oh, mucho les odias, Alí. Y quisiera odiarles más, que aunque fabrico babuchas, sé de memoria el Corán. Dispón de mí. Solo quiero que oculto en el olivar que ese camino bordea, mediante alguna señal me avises cuando se acerque, ni a mi señor el juglar a quien sirve. ¿Solo es eso? Eso, Alí Fafet, no más. ¿Y la señal? Un silbido. ¿Un silbido? No creerá que le silbo recordando lo mal que suele trobar. No lo creerá, ve, tranquilo. ¿Y tú, entre tanto, qué harás? Entre esas piedras oculta, afilaré mi puñal. Márchome, pues, por aquí y vete allí, por Alá.
¡Cristianos! ¡Raza maldita! Aunque yo os finja amistad y os venda rojas babuchas de orillo y de cordobán, os desprecio y abomino. ¡Oh, señora! ¡Majestad! Esta es la bella cueva que indiquéle al lindo trovador que enloquecióme. A recedar ya hierba Luisa huele como su puro aliento cuando hablóme. Quiero que aquí mi boca le revele todo lo que su amor me reconcome y le de conceder, tanto me embarga, no ya un cuarto de hora, una hora larga. Ve, señora, que acaso sea imprudente lo que hacéis al venir aquí a esta cueva. Esa pasión satánica y vehemente que, justo es confesalle, en vos no es nueva, paréceme importuna. Ciertamente, mi criterio también te lo reprueba. Que con nobles tal vez, mas con pigmeos no se deben tener tales flirteos. Si el conde de Provenza y Barcelona, tu buen padre, a quien tanto te pareces, mira cómo Cupido te aprisiona, de ti regaría cual mereces. Repara que te juegas la corona, que estás buscando al gato los tres pieses, y que es, oh reina, torpe e insensato, al pretender buscar tres pies al gato. No me enojes, marquesa de Tarrasa. Ya sé que no hago bien, pero el cuitado es tan gentil que su mirar me abrasa. ¿Dónde viste doncel más bien formado? Ante mi virtud muere y fracasa. Pecado quiero ser, si él es pecado, que por un beso de su boca diera 100 coronas, 100 vidas que tuviera. Loca estás, a la fe. Dejadme vivo. Por estas galerías discurramos hasta oír la señal. Venid conmigo. A tu servicio, majestad, estamos. Despacio, caminad, que me fatigo. Entremos por aquí, seguidme. Vamos. En cuanto vi un doncel como una rosa, lo escoge para sí. ¡Es más ansiosa! Este es el sitio, Moncada. Bravo lugar, fe mía. Hay en el frescor poesía, poca luz y asaz velada. Siempre te pase buscar para tus hechos corruptos lugares un poco abruptos. Y no me debe extrañar que para amar lo mejor es lo más concupiscente. Al remanso de una fuente el amor es más amor. Y entre estos peñascos romos, en este lugar perdido que semeja un bello nido de ninfas, hadas y gnomos, en esta penumbra grata, bajo esta bóveda oscura y oyendo cómo murmura la limpia fuente de plata, cualquier dicho gallofero parecerá un verso adorno, cualquier corcova un petronio, y cualquier besugo, Homero. Hablas, marqués, sabiamente, cosa nada nueva en ti. A la que yo aguardo aquí, va de placerle este ambiente, que es alma de dulce albura, Rosicler de Alejandría, toda luz, gracia, poesía, exquisitez y ternura, un bello ser delicado que ignora lo que es maldad. Es Magdalena, ¿verdad? La misma. Estás apañado. Y me remuerde este exceso. Temo que piense el marido que por ser el mi valido, yo me he valido de eso. Y aún más confuso me hallo por traicionar a mi esposa, que es dama tan virtuosa. Este rey es un caballo. Pero cuando amor azota y clava su dardo cruel, tienen que rendirse a él lo mismo el rey que la sota. Y el dardo en esta ocasión llegó al alma tan derecho que no sé ya si en el pecho tengo dardo o corazón. Creo, señor, que viene gente. Aún es temprano. Aguardemos, entremos y paseemos. Lo estimo asaz pertinente. Ve delante. ¿Nunca? Sí. Que si hay peligro o tropiezo, debes tú cargar con eso antes que me toque a mí. Razón tienes en verdad, pues que tu vida es sagrada. Pues vamos presto, Moncada. Vamos presto, majestad. Pasado un pelo en buen hora. Y ese acero vengador enfundado que aún no ha llegado al lugar de la traición, la que manchó vuestro nombre y mi vida ensombreció. Plegue al cielo que no tarde. Y plegue al santo patrón San Ildefonso, que al Bella
mis iras contenga yo, que es mi cólera tan sorda y es tan grande mi furor, que plegue a Dios, no le plegue un golpe en el corazón que se lo rompa en pedazos. Pero teneos por Dios y a ver calma. Un padre puede, cuando se falta su honor, hablar de calma. Un marido vilmente ultrajado no. La sangre de 20 toros rehúye mis venas yo, y la sangre de los 20 pídeme con recia voz que lave también con sangre la mancha de mi blasón. Si 20 fueron los toros, fueron pocos, vive Dios, que para 20 hay 100 mansos cuya sangre llevo yo. Y los 100 también me piden que castigue ese baldón. Compara, duque, ¿quién puede hablar más alto y mejor? ¿Si los toros o los mansos? ¿Si yo como padre o vos? Me place escucharos. Basta, venid. Ese corredor, después de 1000 vueltas, lleva aquel hueco. En él los dos podremos ver sin ser vistos. Y cuando llegue el traidor y con la traidora hable de trovas y de pasión, saldremos y Dios les valga. Vamos, noble duque. Alón. Gracias a Dios que se ve, señora, que ese antro está tan oscuro que no sé cómo con vos no quede perdida por siempre allá. ¿Oscuro dices? Por Dios. Permitid que en ello insista. ¿No era oscuro para vos? No tan. Entonces las dos no tenemos igual vista. Porque aunque anduve con flema, tropecé, cosa en mí rara, y ved, señora, qué eczema. ¡Jesús! No estaría tan clara cuando me he roto una yema. Sin duda en vos el amor es fuego que tanto alumbra, que ha trocado a su sabor en albores la penumbra y la sombra en resplandor. Mas yo que nunca he sabido lo que es la dicha de amar, porque así plugo a Cupido, y por tanto no he tenido ocasiones de alumbrar, cuando a un sitio oscuro voy, mi propio infortunio labro. Pues me ocurre lo que hoy, que voy, mas segura estoy de que al ir me descalabro. ¡Cielos! ¿Silbaron? ¡Qué horror! Un temblor entróme al oído. ¡Asomaos, por favor! ¡Dios santo! ¿Será algún mirlo? ¿O será un reventador? ¿Veis algo? Por más que ojeo... ¡Me he quedado de estuco, doña Ramírez! ¡Ya veo! ¡Es un mirlo, como creo! No, señora, que es un cuco. El trovador... ¡Ah, por fin! ¡Idos! Claro está, señora. ¿Qué hago yo en este trajín? ¡Aguardad solo una hora! Aunque sean dos, a mi flip. ¡Guárdeos Dios, pulida dama! Y a vos, flor de la poesía, que acudís por dicha mía donde mi amor os llama. ¡Señor el valiente Arpía! Gracias os doy, trovador, por atender mi cuidado, que es un cuidado de amor. ¿Quién pudo haberos negado, gran señora, tal honor? Pues es asaz cortés. Ven aquí, pulcro trovero, que voy postrada a tus pies a explicarte cómo es el amor con que te quiero. ¿Has visto cómo la flor, cuando despunta la aurora, abre sus pétalos tiernos buscando luz en la sombra? Pues así mi boca busca el aliento de tu boca. Yo haré que tu boca infame ves el polvo de tu fosa. ¿Has visto cómo los ríos buscan el mar con anhelo para darle cuanto llevan, porque es el mar su deseo? Pues así mis labios buscan los suspiros de tu pecho. Yo arrancaré de tus labios los suspiros con mi acero. ¿Has visto cómo la luna busca en el bosque frondoso un lago de ninfa clara donde mirarse a su antojo? Pues así mis ojos buscan el espejo de tus ojos. Este puñal vive Cristo, será quien tu fuego venza. Vamos, que más no resisto. ¿Has visto que sinvergüenza? Vive Cristo, que lo he visto. O yo mucho desvarío, o alguien en la cueva habló. Dices bien, saber ansío. Aguardadme. No, bien mío, soy capitán. Iré yo. ¡Aborto de Satanás! Dentro de poco sabrás quién es el marqués de Cabra, que ahora me he dado palabra de matarte y morirás. ¿Mas qué es esto? ¿Es ilusión? La reina. ¿Qué situación? ¡Doncel, que eres ya mi vida!
¡Mira tus plantas rendida a la reina de León! ¡Malaya sea la hora! ¡Alzad del suelo, señora! Ante tan grande hermosura, esta de ser la postura que yo adopte desde ahora. Estaba por darla un lapo. Todas por mí como un trapo y con igual pretensión. ¡Ay, infeliz del varón que nace cual yo tan guapo! ¡Alzad, porque el suelo os mancha! ¡Dejadme, no, si revancha! ¡A mí toca, David! ¡Quieto, que es la reina! ¡Sí, la reina! ¡Cielos, que plancha! ¡El hierro con furia en puño! ¡Volvamos al agujero! ¡Qué cosas se ven, don Pero! ¡Qué cosas se ven, don Nuño! ¡Trovador! ¡Mamma mea, muero! ¡Pues ahora has de morir! ¡Señora! Acabo de oír, por aquí está la guía, la voz del rey, que decía algo de vos. Hay que huir enseguida, majestad. ¿El rey? ¡Qué contrariedad! ¡Ay, venid por Dios! Allá voy. Ya sabéis en dónde estoy. Iré a buscaros. Pasad. ¡Qué precios, mare de Déu! No ni dulce el més hermós, ni en Sitges, ni en Palamós, ni en Sant Feliu, ni en Manlleu. Ah. ¡Ella vuelve, escucharé! Nada vi, nada encontré. Sin duda el viento zumbó y eso fue lo que soy yo. El viento sin duda fue. ¡Aborte, mi vida! ¡Basta, que ya el furor me domina! ¡Cielos! ¡Mujer asesina! ¡Baldón de tu infame casta que en mi pecho abomina! ¡Mírame bien! ¡No comprendo! ¡Pálpame aquí, es bien sencillo! ¡Qué toco, Dios! ¿Qué estoy viendo? ¡Tú tienes un lobanillo como el que tenía Don Mendo! ¡Mira el recuerdo sagrado, vestigio de cien combate! ¡La cicatriz, mi bocado! ¡Don Mendo tú! ¡No me mates, no me mates! ¡Se ha privado! Hice bien al suponer que era esa infame mujer la causa de su aflicción. ¡Ah, con qué gusto la he de hacer! ¡Pedazo su corazón! ¡El árbol del mayo va siendo! ¡Ahora es ella! ¡De ir al infierno y a vengar mi afrenta voy! ¡Yo también! ¿En dónde estaba? ¡En los brazos de Don Mendo! ¡Cielos, el emparedado con vida! ¡Al cielo le plugo! ¡Tiemble tu pecho menguado! ¡Que Don Mendo se ha tornado de emparedado un verdugo! ¡Y vas a morir al pía! ¡Vas a morir sin tardanza! ¡Mi marqués, por vida mía que el rey llega! ¡Tu venganza plaza para otro día! ¡Me he salvado! ¡Muere! ¡Atrás! ¡Marqués! ¡La defiendo yo! ¡Te juro que morirás! ¡Más tarde la matarás! ¡Pero con mi daga no! ¡Con mi daga no! ¡Gracias, Moncada! ¡De nada! ¡Vuestro favor! ¡No es favor! ¿Un marqués, el trovador? ¡Azofaifa, desgraciada! ¿En quién pusiste tu amor? ¡Oh, mi gentil Magdalena! ¡Oh, rey, a quien tanto amo! ¡Siervo, llámame y no rey! Que de ti soy tan esclavo que morir quisiera ahora en la cárcel de tus brazos. Pues morirás, miserable, en sus brazos y a mis manos. ¡Hierve, duque de toro! Si tu valor llega tanto. Por el ánima bendita de mi abuelo, el conde Alarco. Por los huesos de mis padres, que fueron huesos de santo. Por los dioses de los cielos
y el Satanás de los antros, con las parcas guadayudas y los monstruos y los trasgos, que no sé cómo mis ojos para siempre lo cegaron antes que ver lo que han visto. Para su vergüenza y daño, vos dando coba a mi esposa, vos mi escudo baldonando, vos don Alfonso, mi rey, haciendo a mi honor agravio, vos a quien di en 4 meses 100 pueblos, 4 condados, y la sangre de mis venas que derramé al tomar baños. No, no es de rey tal hecho, ni aun es siquiera de hidalgo, el que como vos procede, majestad, es un villano. Detén, don Pero, tu lengua y detenga yo mi brazo, porque de no detener yo vive Dios que te la arranco. Nada puedo contra vos, que estáis, Alfonso, muy alto. Pero no quiero tampoco vivir por vos deshonrado, y antes que servir de burla, de befa, mofa y escarnio, ya que no puedo vengarme de tal perfidia, me mato. Mirad cómo muere un toro, por sí mismo apuntillado. ¡Cielos! ¡Qué horror! Magdalena, yo te maldí. Go. ¡Qué espanto! ¡Don Pedro! ¡Atrás, miserable! ¡Muerto! ¡Muerto! ¡Desgraciado! ¡Feneció como un valiente! ¡Más con un solo pinchazo! ¡El pinchazo, majestad, estaba en todo lo alto! ¿Pero quién pudo decirles? ¿Quién pudo a mí traicionarnos? ¡Lo sabes tú! ¡Sí, lo sé! ¿Quién fue? ¡Responde! ¡Renato! Ese trovador maldito que de mí está enamorado, y como yo desprecié, le llevó tal venganza a cabo, por el amor que me tiene su rey don Alfonso. ¡Mátalo! ¡Calla, hija maldita! ¡Padre! ¡Maldita, sí! ¡Reportado! Papá del rey Alfonso, puedo, por mi honor velando, castigar a la perjura que mi nombre ha deshonrado. Esa pérfida, sabello, hora ya de confesallo, burló a su esposo con vos, os burló a vos con Mendaro, y a Mendaro con el conde de Velilla de Montarco. Ella citó al trovador aquí mismo, y en sus brazos cayó rendida a un instante. Ver, señor, si bien no hago, castigando sus traiciones y su infamia, castigando. ¡Miente, Alfonso! ¿Qué es tu padre? ¡Miente, mi padre, cuidado! ¡Por nuestra muerte, lo juro! ¡Miserable! ¡Quitaos! ¡Quieto! ¡Rey, que no respondo! ¡Basta! ¡No! ¡Don Nuño! ¡Paso! ¡Es la mi dama! ¡Pues muere! ¡Muere tú, desventurado! ¡Ay! ¡Oh! ¡Muerto soy! ¡Maldita, maldita seas! ¡Me maldijo, cielo santo! ¿Qué sucede? ¡Magdalena! ¡Cielos! ¡Privado en privado! ¡Majestad! ¡Moncada, amigo! ¡Conde don Nuño! ¡Mi amo! ¡Muertos los dos! ¡Ambos muertos! ¡Dios lo quiso! ¡Sea loado! ¡Rey de Castilla y León! ¡Rey asesino y tirano! ¡Que con espadas y neyadas muerte a todos y a mansos! ¡Por Alá, que es el Dios mío! ¡Por el Dios de los cristianos! ¡Por doña Urraca, tu madre, que fue de virtud echado! ¡Y por Raimundo Borgoña, tu padre! ¡Juro y declaro que es verdad cuando te dijo ese viejo infortunado, espejo de nobles frentes y de pechos fijos dangos! Esa mujer malnacida es la pérfida que antaño para casar con don Pero engañó a don Mendo. ¡Falso! ¿Don Mendo es el troador?
a quien ella ha denunciado vilmente porque le teme. ¡Calla, víbora! ¡No callo! ¡Sales de la zarza, mora, para quedarte en mi daño! Salgo para hacer justicia y ella ella por mi mano. Prueba, mora, lo que dices. Y si no logras probarlo, el verdugo tu cabeza cortará de un solo tajo. ¡Yo lo probaré! ¡Aquí mismo! ¡Aquí mismo! ¡Rey Menguado! Que al calor de mi conjuro hará la par con mi lazo. ¡Al calajá! ¡Salujó! ¡Belimajé! ¡Talají! ¿Es ella culpable? ¡Sí! ¿Debo perdonarla? ¡No! ¡Baltón de mujeres! ¡Madre! ¡Ay, mi madre! ¡Cuánta soy! ¡A cegar tu cuello, Mori! ¡Hiere, castellano, hiere! ¡Mi Magdalena! ¡Qué horror! ¡Muerta Magdalena mía! ¡Oigo en esa galería de unas voces el rumor! ¡Ocultaos! ¡Ay de mí! ¡Qué horrible trance, marqués! ¡Cierta mi sospecha! ¡Es que el ruido viene hacia aquí! ¡Pronto! ¡Vamos! ¿Quién será? ¡Berenguelilla, tuteame! Y si te place, osculéame en las dos mejillas. ¡Ah, miserable! ¡Cielo! ¡El rey don Alfonso, sí! ¡Mátalo, Moncada! ¡No! ¡Primero, marqués! ¡A mí! ¡A Zofaifa! ¡Ven, tu amado! ¡Mira! ¡Sangre, Dios clemente! ¡Con la que nubló tu frente! ¡Con esta daga he matado! ¡Magdalena Nuño, pero! ¿Qué has hecho, maldita mora? ¿En quién me vengo yo ahora? Clava en mis carnes tu acero. ¡Sacia tu venganza en mí si no has de quererme ya! ¡Hieremendo! ¡Por Alá! ¿Qué por Alá? ¡Por aquí! ¡No! ¡Otra muerte! ¡Dios santo! ¡La razón perdido ha! ¡Qué espanto, Marcel! ¡Qué espanto! ¡Ved como muere un león, cansado de hacer el oso! ¡Qué puñalada! ¡Venga, infeliz! ¡Se está muriendo! ¡Sabed que Menda es don Mendo! ¡Y don Mendo mató a Menda! Ay.